Raja inata surpada nang situan na toropi pas ada damang ba. Alani amang pede nami. Ya, memang kami. Nung anak kini dibuai dia marihite-hite akan ditangiang. Di tengah-tengah di pungan nami akan anak kono na boso. Anggiak mah marsari ngari jala pahet mai di saluhuk na dia kasih bulu akan anak kono nami na boso gulung. Gabi pohon lina sida mai ni madalani akan gulung-gulung lina sida tujulan narion. Asa dapok makanan di duluan, dapok nakan di jalahan. Asa makilat mesin na daw manggora sin na jorok dapotan akasi rokat ditudu nangak kapasukan dok nangak sediroha di anak ton namin na boso bulung narong di pulau Batamo mari hita ime amang pada namin nang makalasem mahal di tengah-tengah di pungan namin alay amang pada namin marmula doon na saluhuk na dakan permulaan na kan netopan niya mata di bata di tengah-tengah di Portibion ador sa juli sa serok kami katortor namin asa jumol mangido mahami apa pada name di hamu marhite-hite dia akan pada muna asa jumolo mamang mangido hame memang pada name asa jumolo madau kamu tu amat tadi bata nomor 2 asa totok kami digonggongi asa pasat tahu maju jumolo elelu nami tu amat tadi bata nomor 2 lihat emang pada nami asa dapat nami itu ada sangat merhite-hite nang ipangido hamit tangiang nami itu amat dari bata asa lalu damang ma tu amat raja inata surpada nang situan na toropi pas ada damang ba mau lihat emang nung abedi kita hamit tok saluhuk na dia kasih dua di gondang nami di tengah-tengah di puguni alaman dan perkara nabi dangon si bos sangat si bos selas liroha mau meride dia kapungan yang akan nonton nami yok songo ni mama pada nami ya memang marmula do na uli marmula do na ringgal asa amang ma godang mula-mulai kami tong manoba mata debata sila sangat siluat tua di tengah-tengah di hulu namin nabu akalas sendoroha suak songon ini tu amat raja inak tosori pada song dan dia bukan bagi tidak kepada yang muna baik damang ma godang sopai panggawian lihat parora tu pakon na mata di bata nomor 2 tongah-tongah di ngulungan lumu bima dia kanya nakon namin na boso bulung narong di pulau bato asa dabo akas laf ni roha dabo akan yang dibikin randa sida dabo akan di jalan sida asa lihat saluna baik damang ma siliat dari bulu la paloma mak pudo ino baik nang baik sila paloma asa nasrah kaya kena ya
semak kasi utulannya bolo majalo itu ni godang kami pendenami Allah nironia itu rasa hatan nama alaya bolo asa tunggu los rohani yang tenamion sebetulnya bolo majalo itu ni godang Allah nironia itu rasa hatan do jadi asa tunggu los rohani anak tenami bisa disokkan Dari itu yang dia apa pendenami asa dabu akan didalah sudah tanya nabi dia akan pinta-pinta nabi beri dia kayak nak tenamion asa saluhu nak dapat ada kasalah sedurah Beda mamajo kudang marulu-mulubi. Nasa marsilulu majo habi to doa kaya nakudang mo. Gawi magkabit.
bahagia nami ala diberi kami ke jaluk napa tendongnya kaya nakon nami dang ready dulu be jadi asal roh sabi na maribas ala wala sa no kawi maribas ang kama menomo na maabi sa loob na ka nayotang kanya nakon nami jadi asal haru maribas jahat kedua kaya nakon nami dapat payma beradi kaudang ni nasida dangi jadi ala dia mapadami pendamang maju akan dipita-pita nami jadi isi sosok kedua. Ya, horas kembali datang. Kaluri akan dipita-pita nami ta mata debata masaring matong pernangam dan mata debata di sahap pemai saluh di tengah-tengah di perpungan nami apalagi kon di namar lasmiro akan nakon nami berada di pengonon nang marumur 26 tahun masa saat naga saha ka nawili pakon na mata debata bedamang magod ang hasatan nila padobo matu si tiyo-tiyo na yung pagkati nami Gabi mga gabi.